Loron di'ak maluk haree-na'in Tatoli ninian iha territóriu Timor-Leste, nune'e mós iha diáspora ne'ebé akompaña hela programa entrevista eskluziva ba edisaun ohin. Programa entrevista eskluziva ba edisaun ohin ita sei ko'alia kona-ba polítika nonu governu ba reforma administrasaun públika hodi hadi'a kualidade ba atendimentu públiku nian. Hanesan ita hotu hatene, nonu governu konstitusionál, liuhusi Komisaun Funsaun Públika, aposta maka'as iha reforma administrasaun públika. Iha ne'ebé, hahú hala'o daudaun ona, hodi hamosu dekretu-lei balun hodi hahú daudaun ona reforma, liuliu reforma ba limite idade. Nune'e mós reforma ba iha jestaun administrasaun públiku ninian, liuliu ba jestaun rekursu umanu. Aleinde ne'e, halo mós kona-ba oinsá bele rekrutamentu fila fali hodi substitui ba reformadu hirak ne'e. Aleinde ne'e, governu mós liuhusi Funsaun Públika halo reajustamentu ka rasionaliza salariál ba forsa traballu administrasaun públiku ninian. Relasiona ho buat hirak ne'e, daudaun ne'e marka ona prezensa iha estúdiu Tatoli nian iha Farol Dili, Prezidente Komisaun Funsaun Públika, Agostinho Letêncio de Deus. Loron di'ak, Prezidente. Loron di'ak, i liuliu ba Tatoli, ba mós rona-na'in sira, ita iha hela meado de Janeiro, la haluha Komisaun Funsaun Públika hato'o mós ami-nia feliz ano novo ba 2026. Espera katak hotu-hotu, liuliu ba funsionáriu públiku sira, atu bele iha saúde di'ak, hodi bele kontinua nafatin servisu. I apresia mós ba Tatoli, ba estrutura tomak, ne'ebé maka bele mai lori tópiku ida-ne'e, reforma administrasaun públika, atu bele ko'alia loron ohin. Oke, obrigadu mós, Prezidente, bele disponivel mai iha Tatoli hodi partilla informasaun liuliu liga ho administrasaun públika. Prezidente, antes ita atu hahú ko'alia buat sira ohin temi, ba dahuluk, Prezidente, bele introdús uitoan. Ita hatene katak kuatru mandatu Komisaun Funsaun Públika nian aposta maka'as iha reforma administrasaun. Bele esplika uitoan, introdús uitoan reforma administrasaun públika ne'ebé daudaun ne'e governu liuhusi Komisaun Funsaun Públika halo. Di'ak, ba maluk telespetadór sira, Komisaun Funsaun Públika hahú ona primeiru, segundu i terseiru, i ami kuatru mandatu. Entre mandatu haat ne'e, iha mós prezidente na'in-tolu, Doutór Libório, Doutór Faustino i Hawata rasik. Husi ne'e, ha'u hanoin antes ita bá ko'alia kona-ba reforma, atu dehan, sita uitoan ba kotuk, nonu governu mai ho polítika reforma da administrasaun públika. Programa ne'ebé maka esensiál mós iha nonu governu konstitusionál. Maka ko'alia kona-ba reforma administrasaun públika. Ohin loron se ita bele haree, iha mós reforma lejizlatura, iha mós reforma finansa, i ida maka ita ko'alia kona-ba reforma jestaun rekursus umanus. Maibé tanbasá maka nonu governu foti tópiku ida-ne'e importante iha programa nonu governu nian. Primeiru, se ita haree ba kotuk. Ha'u hanoin ita presiza baze mós ba baze formál ruma. Ha'u hanoin iha ami-nia mandatu, ami hahú iha Novembru 2023. Ami hetan tomada pose, ha'u Komisáriu José Telo tomada pose iha 23 de Novembru 2023. Iha ne'ebá ami lee uluk referénsia ida ne'ebé mai husi Doutór Faustino, halo relatóriu ida ba nonu governu, ba Sua Exelénsia Señór Primeiru-Ministru. Iha livru ida-ne'e ko'alia kona-ba dezafiu sira iha administrasaun públika. Em jerál, atu dehan katak husi livru ne'e ita bele nota dehan katak iha problema lubuk ida, tantu liga ho tamañu forsa traballu, tantu liga ho progresaun, promosaun, avaliasaun de dezempeñu, iha pontus lubuk ida ne'ebé maka terseiru mandatu rai hela ba ami kona-ba problema sira. Segundu, ita akompaña mós ho esperiénsia sira ne'ebé maka krítika sira ne'ebé maka funsionárius públikus sira sempre hato'o iha kada, ha'u funsionáriu públiku desde 2004 mai, ne'ebé ha'u akompaña didi'ak loos problema sira ne'ebé maka funsionáriu sira sempre levanta iha kada reuniões, i mós, ha'u hanoin, ho problema sira-ne'e hotu, iha ami-nia mandatu, ami define hahú kedas iha Janeiru 2024, ami halo diagnóstiku ida ne'ebé maka hetan suporta mós husi PROSIVU, DFAT, Governu Austrália ajuda mós ami atu halo diagnóstiku ida atu konfere fila fali se problema sira-ne'e akontese duni ka lae. Na realidade problema lubuk ida. Ita-nia hahú husi 2020 mai, husi terseiru mandatu mós rekoñese ne'e. Ita iha aumento de forsa traballu ne'ebé maka aas. Ita iha 50 mil, por volta 50 mil iha 2020, maibé husi 2020 mai to'o 2023, ita kuaze atinje ona ba 70. Ita-nia saláriu vensimentu aumenta kuaze dobru. Kuandu ita haree funsionáriu sira forsa, em termos de forsa traballu, munisípiu sira ki'ik, kada munisípiu ne'e menus husi, exetu Ermera, Baucau, Maliana, ne'e mak entre 2000, maibé munisípiu sira seluk ne'e menus husi kuaze entre 1000. Enkuantu maioria funsionáriu sira iha nasionál. Nune'e mós kuandu ita kompara fali forsa traballu kada instituisaun iha nia diferensa. Ita mós iha problema ida kona-ba promosaun. Iha funsionáriu lubuk ida ne'ebé maka tinan barak tebetebes, kuaze 10 anos ba leten, nunka hetan promosaun. Balu iha grau G, ne'e mantein iha grau G, balu iha grau F, E, mantein. Ita iha difikuldade ida mós ba remunerasaun sira, saláriu vensimentu sira. Hanesan ami sempre fala ne'ebé funsionárius públikus permanente sira-nia saláriu boot liu mak 745, ne'ebé mak funsionáriu públiku sira simu, balu iha grau A, balu iha grau B, sira ne'ebé mak ki'ik liu entre 115 to'o 175 kuandu iha grau E. Entaun, problema sira-ne'e hotu, ami konklui iha ami bolu diagnóstiku da funsaun públika iha 2024. Hosi diagnóstiku sira-ne'e mak ami define saida. Katak aproveita ho polítika reforma administrasaun públika ne'ebé maka nonu governu lori mai, ami foka liu ba reforma jestaun de rekursus umanus administrasaun públika. Entaun, ami tau hamutuk iha ne'e, parese tinan kotuk, não, tinan rua liubá, 2024, ami mai ko'alia duni iha fatin ne'e, kona-ba ami-nia mehi saida. I ohin oportunidade di'ak mós, agradese dala ida tan ba Tatoli, atu fó mós tempu ba ami, atu hato'o mós ba públiku liuliu ba funsionáriu sira, saida mak ami atinje ona, no saida mak ita tenke halo ba oin. Ho problema sira ne'ebé mak ohin ami hato'o, diagnóstiku, relatóriu husi terseiru mandatu nian, maibé liuliu mós foin daudaun iha 2024, iha mós relatóriu ida mai husi Betterment Transformation Index. Hatudu hela mós dehan katak ita-nia kualidade de prestasaun ne'e sei tun loos. Iha mós auditoria ida ne'ebé mak Sua Exelénsia Señór Primeiru-Ministru sempre temi, mai Ernst and Young, hatudu dehan katak liuliu servisu báziku sira ne'ebé mak iha administrasaun públika ne'e, ezemplu ida, ita-nia arkivu sira. Arkivu sira, arkivu sira-ne'e kuaze governu ida mai fali, buka fali arkivu ba governu anteriór kuaze la iha. Entaun servisu sira-ne'e hotu, halo ke ami hakarak atu bele responde ba problema sira-ne'e hotu, iha livru ida ne'ebé mak ami bolu ami-nia planu estratéjiku ba médiu prazu ba tinan 5 nian, hahú husi novembru 2023 to'o novembru 2028, ne'ebé maka iha ne'e ami define 18 komponentes. Hahú husi 18 komponente ne'e, hahú kedas husi ita tenke define kona-ba forsa traballu, no ita ko'alia kona-ba futuru investimentu ba funsionárius públikus sira. Oke. Futuru. Di'ak, Prezidente, depois ita kontinua, ita hatene hanesan ohin liuhusi diagnóstiku, ne'e mós husi relatóriu terseiru mandatu, Komisaun Funsaun Públika nian konsege fó hanoin, oinsá atu bele hadi'a ka reforma iha administrasaun públika nian. Prezidente, depois de haree tiha lakunas ka halo liuhusi diagnóstika hetan tiha lakunas sira-ne'e, reforma ho tipu saida de'it maka Funsaun Públika halo? Tá bom. Ne'e mak hanesan ohin ami hato'o, husi problema sira ohin, lakuna sira-ne'e ohin, ami define 18 komponentes ne'ebé mak sai hanesan asuntus reforma, hahú husi, ita bele konta dehan, hahú husi Janeiru 2024 to'o novembru 2028. Primeiru mak ne'e, pontu primeiru mak ne'e, ita tenke define ona ita-nia forsa de tamañu. Katak workforce size. Ita tenke define administrasaun públika Timor-Leste ne'e ita presiza loos totál hira. Nasaun lubuk ida, sira define baze ba rasio. Katak se sira iha, por ezemplu, se Indonézia, ou Singapura, Malázia, sira-ne'e define sira-nia forsa traballu bazeia ba rasio. Populasaun hira, funsionáriu porsentajen hira. Infelizmente, ita Timor, ita iha kondisoens jeográfiku ne'ebé mak diferente. Ezemplu ki'ikoan ida, eskola ida, eskola báziku ida iha áreas remotas, maski nia bele atende de'it estudante 100 resin, maibé em termos de forsa traballu tenke kompletu. Kuandu kompara ho nasaun seluk, lae. Profesór sira, ohin nia bele asesu ba eskola rua ka tolu. Maibé, em termos de jeográfiku ita Timor, ida-ne'e la konsege. Entaun, ita iha ne'e, ita hakarak atu ko'alia kona-ba tamañu forsa traballu ne'e bazeia ba jeográfiku ita-nian. Ita sei define iha tempu badak nia laran. Reforma segundu maka ha'u hanoin, ne'ebé ami iha ne'e iha 18 komponentes de reforma, ha'u hanoin ha'u temi ida por ida, ha'u hanoin tempu la to'o, maibé atu dehan katak kada komponente sira-ne'e, saida mak agora ami halo ona. Iha fim de fulan ida-ne'e, ami sei hato'o ba Konsellu Ministru komponente haat mais importante. Komponente ida mak ita define kona-ba tamañu forsa traballu. Komponente ida mak ita ko'alia, ami sei hato'o ba Konsellu Ministru kona-ba ita-nia karreira úniku. Ami, Sua Exelénsia Señór Primeiru-Ministru sempre hato'o beik iha okaziaun barak, dehan katak hamutuk ho PCM, hamutuk ho Ministériu Finansa, ita sei aprezenta ba karreira ida ba Konsellu Ministru. Iha ida-ne'e mós ita sei ko'alia kona-ba konseitu remunerasaun no saláriu ba funsionárius públikus. Ne'ebé mak ita sei aprezenta. Ita sei aprezenta mós kona-ba liuliu interface entre payroll ho SIGAP. Tanba durante ne'e ita problema iha pagamentu. Ita-boot sira haree karik pagamentu sei foin daudaun ne'e, problema de jestaun. Entaun ita sei hato'o konseitu ida-ne'e, i ita mós sei ko'alia kona-ba polítika kapasitasaun rekursus umanus. Ne'e iha inísiu de 2026. Maibé servisu ida-ne'e ita halo kedas mai husi 2024. Iha 2024 ita define saida? Primeiru, Konsellu Ministru aprova ona livru jerál kona-ba planu estratéjiku. Ne'ebé maka iha ne'ebá ko'alia kona-ba 18 komponentes. Maibé husi ne'ebá mós, ita hahú kedas susesu ida husi planu reforma ne'e mak iha outubru de 2024, iha Parlamentu Nasionál define ona idade limite liuhusi lei númeru 7/2024. Ne'ebé mak autoriza governu para atu bele hahú implementa ona reforma obrigatória. Reforma obrigatória. Prosesu ida-ne'e ita lori mai to'o ohin, no ita-boot sira akompaña karik iha dia 1 de Janeiru foin daudaun ne'e, ita halo ona serimónia despedida iha 19 de Dezembru, serimónia despedida ba 1985 funsionárius públikus, ne'ebé mak tama ona ba idade 65 ba leten. Susesu ida ne'ebé mak ita halo mós iha 2025, maka promosaun por antiguidade. Formasaun por antiguidade ne'e katak liuliu ba funsionárius ne'ebé mak mais de 8 anos nunka promovidu. No iha 2025 ne'e ita konsege promove ema mais de 13 mil funsionárius públikus, ne'ebé mak durante ne'e nunka iha promosaun. Até ke maioria ne'e kuaze iha grau G, grau G, saláriu boot liu mak entre 115 to'o 175. I maioria husi sira, kuaze 80% husi grau G ita pasa ona ba grau F. Maski saláriu aumenta uitoan de'it, mas no mínimu sira bele sustenta de'it sira-nia vida. I lubuk ida husi grau E ba D, D ba C, et cetera. Sin, Prezidente, liga ho reforma ida mak ida, ohin ita dehan promosaun por antiguidade. Signifika katak pesoál ne'ebé servisu kuaze tinan barak tenke hetan promove. Pelumenus liga ho reforma ne'ebé iha. Funsionáriu reformadu lubuk ida ne'ebé daudaun ne'e, karik sira-ne'e promovidu mak halo reforma? Ou? Muito obrigado. Di'ak, obrigadu. Liuliu ita haree iha edukasaun. Sin. Edukasaun ne'e maioria profesór sira ne'ebé maka servisu kedas desde 2000, maioria profesór sira servisu iha juñu de 2000. Ita akompaña karik, iha 2000 ne'e mak iha rekrutamentu ida ba profesór sira, i parese ke sira mak sai hanesan primeiru funsionáriu permanente momentu ne'ebá, iha juñu 2000, i sira mak foin daudaun reforma. Infelizmente, iha tinan barak nia laran sira-nia saláriu kontinua mantein hanesan saida mak sira simu. Entaun, foin daudaun, se ita-boot sira akompaña karik iha dezembru nia laran ba kotuk, antes sira ba reforma minimal ita promove sira ba grau ida tuirmai ne'e. Entre sira balu, ita halo promosaun, maibé infelizmente ne'e promove iha tempu ikus. Maibé ida-ne'e esforsu ne'ebé mak ita halo para atu bele reforma. Inklui mós saúde, inklui mós funsionárius permanente lubuk ida, ne'ebé maka sira balu tenke reforma, liuliu sira grau G, balu ne'ebé mak tenke reforma, maibé prontu, sira reforma netik ho grau ida tuirmai. Ne'ebé, atu dehan katak loos, entre sira balu hetan promosaun ba grau ida tuirmai, antes ke sira tama reforma. Ita hatene katak reforma ida-ne'e hahú implementa duni iha dia 1 de janeiro, iha tinan ida-ne'e ita foin, ohin dia 15 katak hahú la'o tiha ona. Prezidente, pelumenus, na'in hira reformadu ne'e, oinsá kolaborasaun Funsaun Públika ho ministériu relevante? Nune'e sira-nia fatin labele mamuk hodi labele estagnadu iha servisu administrasaun públika. Tá bom, di'ak. Ne'ebé ita dehan katak iha siklu administrasaun públika liu rekursus umanus, ita tenke haree saida, maibé ita dehan katak tenke iha mós entrada. Iha ita hahú tiha ona sira lubuk ida tenke remata sira-nia servisu iha administrasaun públika, sira goza sira-nia pensaun. Maibé ita tenke iha ona polítika kona-ba oinsá maka bele troka fali sira. Primeiru, ne'e mak ohin ha'u dehan katak primeiru, ita iha tempu badak, ita sei define tamañu forsa traballu hira. Husi ida-ne'e, kada tinan ita tenke iha rekrutamentu regulár. Durante ne'e ba kotuk, rekrutamentu ne'e baze ba instituisaun, nesesidade instituisaun. Instituisaun A mai hakarak rekruta na'in 10, instituisaun B hakarak mai rekruta na'in lima, et cetera. Ba oin ita hakarak rekrutamentu sentraliza katak iha tinan ida-ne'e, ita dehan katak ita hakarak rekruta, por ezemplu, 1000. Ba profesores, por ezemplu, hira, ba saúde hira, ba administrasaun jerál hira. Ita define hamutuk no prosesu ne'e ita hala'o dala ida. Entaun, atu bele prenxe, primeiru, ami hatene katak setór ida ne'ebé mais importante loos maka edukasaun ho saúde. Saúde di'ak tanba parese ke iha 100 pessoas de'it maka reforma, maibé iha edukasaun kuaze 1000, entre 1900 ohin ne'e, reforma ne'e, maioria, 1300 ida-ne'e kuaze profesores hotu de'it. Entaun, saida mak ita halo, foin daudaun se ita-boot sira akompaña karik, iha dezembru nia laran ne'e, não, antes dezembru, iha 2024 to'o 2025, ita hahú prepara antes tiha ona rekrutamentu bolsa de kandidatu. Ida para atu bele responde mós ba reforma ida oin. Segundu, husi bolsa kandidatu ne'e, katak iha hela sira ne'ebé mak teste ona tinan kotuk ba ne'e iha hela, i agora ne'e hahú ona ho Ministériu Edukasaun hahú ona kontrata. Foin daudaun dezembru, iha 29 de dezembru, ita, 29 ou 30 de dezembru, ita hahú fali ona kontratasaun ba funsionáriu, ba profesores lubuk ida. I 588 pessoas. Entaun, ida-ne'e, neineik-neineik, iha tinan ne'e ita sei kontinua halo, para atu bele prenxe fali lakuna sira ne'ebé mak ohin. Agora, liga ho administrasaun jerál, iha tinan ida-ne'e, depois de buat rua, depois de define tiha tamañu forsa traballu, no segundu, depois de define tiha karreira úniku administrasaun públika, ita hahú ona rekrutamentu iha tinan ida-ne'e. La ba hotu-hotu, maibé ita sei foka liu ba área-área ne'ebé mak mais importante. Por ezemplu, munisípiu lubuk ida kuaze funsionáriu uitoan hela, ministériu lubuk ida uitoan hela, liuliu IPEP sira maioria ne'e kuaze uza termu sertu, ita tenke hanoin ona kona-ba kontinuidade, sustentabilidade instituisaun ida-ne'e, ne'ebé ita hanoin hela dehan katak atu iha primeiru tinan ida-ne'e, hodi kontinua ba oin ne'e, ita hahú ona rekrutamentu ba área-área prioridade sira. Ha'u hanoin ita-boot sira akompaña, iha tinan kotuk ita hahú prepara tiha ona ajente lubuk ida hosi ba sira ne'ebé mak atu servisu iha prizaun, guarda prizionál. Iha dezembru nia laran ne'e sira hahú ona tama formasaun karáter, i sira sei kontinua nafatin, nune'e ita prepara. Entaun, simplesmente atu dehan katak, Komisaun Funsaun Públika iha hela prosesu ida para atu bele asegura katak kada tinan iha ona reforma obrigatóriu, maibé kada tinan mós tenke iha ona rekrutamentu. Ho nune'e mak ita bele dehan katak ita-nia, em termos haree husi tinan, ne'e tenke iha kontinuidade. Ya, ita ko'alia kona-ba tinan, Prezidente. Ita hatene katak depois husi tinan hirak tesik mai kuaze iha tinan 2025 ne'e hahú implementa no vigora iha tinan 2026. Portantu, husi reforma ne'ebé iha, be, públiku presiza hatene, pelumenus tinan ne'e, ita hatene katak tinan iha 60, 65, 68, bele esplika uitoan, Prezidente. Ya, iha, primeiru iha desizaun ne'ebé maka iha Parlamentu define ona, baze ba Lei 7/2024, ne'e define ona idade limite maka 65. Exetu katak iha mós kekecualian, bahasa Indonesia dehan kekecualian. Liuliu ba sira ne'ebé maka dosentes ka profesór, dosentes iha UNTL. La'ós profesores, dosentes iha UNTL. Segundu ba médiku espesialista sira. Ne'e, sira-ne'e, iha artigu ida ko'alia kona-ba, iha aditamentu 116 ne'e, ko'alia kona-ba, aditamentu parte B ne'e, ko'alia kona-ba sira bele konsidera to'o 68 anos. Iha parte ida mós, liuliu liga ho sira ne'ebé mak asume hela kargu iha momentu nia tinan atinje 65. Entaun, exesaun sira-ne'e ne'e, exesaun sira-ne'e ne'e bele akontese wainhira antes 90 dias tenke iha ona relatóriu mai Komisaun Funsaun Públika. Infelizmente, ha'u hanoin, ba kotuk ne'e kuaze iha, prontu, ne'e primeira vez, maibé Komisaun Funsaun Públika haruka kedas karta iha Agostu nia laran para atu bele iha troka informasoens, maibé la akontese, entaun iha tinan ne'e ne'e kuaze la iha pedidu ba estensaun sira-nia kontinuasaun iha administrasaun públika, servisu funsionáriu permanente, maibé ba oin, aproveita ho oportunidade oin, ita esplika katak sira ne'ebé maka liuliu iha médiku espesialista, ou sira ne'ebé maka dosente ka ou profesór iha UNTL, sira bele atinje 68. Agora, ha'u atu esplika ohin, saida mak Komisaun Funsaun Públika ajuda iha prosesu ne'e. Ami iha komisáriu ida, ne'ebé maka ami bolu komisáriu asuntus reforma nian. Sira bele iha kontaktu diária ho komisáriu ho nia ekipa para atu bele esplikasoens ruma. Saida maka agora ami halo ne'e mak iha dezembru nia laran ita asina ona MOU ida ho Institutu Nasionál Seguransa Sosiál. Para atu bele ajuda funsionáriu sira ne'ebé mak tama reforma ne'e lalika halai bá, halai mai, la'ós ke ba Seguransa Sosiál, la'ós ke mai ba finansa, ba Funsaun Públika atu haree kona-ba sira-nia pagamentu pensaun. Iha ne'ebá asesu hosi Seguransa Sosiál, bele asesu limita data ne'ebé maka iha SIGAP. Ne'e primeiru preparasaun ne'ebé maka ami halo ho Seguransa Sosiál. Ami mós kontinua komunika ho liña ministeriál sira atu hatene funsionáriu sira ne'ebé maka atu tama daudaun ba reforma. Para atu fó-hatene sira antes, iha lei ne'e dehan katak 90 dias ne'e tenke iha ona informasaun ba malu. Kontinua atu esplika katak husi ne'e ba, kuandu atinje ona 65, ne'e pasa ona ba idade reforma, pasa ona ba Seguransa Sosiál, para atu halo tratamentu prosesu sira ba administrativa, nune'e Komisaun Funsaun Públika foku fali ona ba sira ne'ebé maka rekruta hodi kontinua nafatin. Di'ak, liga ho hanesan ohin Prezidente temi katak iha dezembru liubá iha ona akordu ida ho Institutu Nasionál Seguransa Sosiál oinsá bele fasilita pensaun ba reformadu hirak-ne'e. Pelumenus Prezidente, ida-ne'e liuliu ba reformadu sira presiza hatene. Oinsá ho sira-nia, husi sira-nia saláriu balu, iha interpretasaun katak ha'u reforma, ha'u-nia saláriu simu kompletu, ha'u 50%, 20% ida-ne'e. Mais ou menus, se bima ne'e, Prezidente, bele esplika uitoan kálkulu husi pensaun ida ba reforma ida-ne'e, oinsá? Ha'u-nia sujestaun ba Tatoli, se bele karik, iha tempu ruma bolu mós Prezidente Institutu Nasionál Seguransa Sosiál, tanba ida-ne'e iha tabela. Sin. Kada pesoa iha nia modelu de kontajen. Sin. Ezemplu, funsionáriu sira ne'ebé maka mai kedas husi 2000 to'o 2017, iha lei ne'e dehan katak kontribuisaun tanba lei seguransa sosiál ne'e hamosu iha 2017 mai. Entaun, 17 ba kotuk ne'e, governu responsabiliza hotu ba reforma ida-ne'e. Entaun, iha ne'e ha'u sei esplika kada pesoa. Kada pesoa, tanba kada pesoa iha nia diferensa de kontajen. Pesoa ida ne'ebé maka Ne'ebé pursentu hira husi. Ok. Tanba ne'e mak ita koloka pursentu ne'e. Maibé saida maka ha'u akompaña husi esplikasaun señór Prezidente sesante, Seguransa Sosiál, iha momentu Aileu, ne'e iha Aileu, ha'u hanoin hotu-hotu bele fila ba ida-ne'e, katak, por ezemplu, profesór sira ne'ebé maka durante ne'e manán 400 karik, sira-nia saláriu entre, sira-nia pensaun entre 390 ida hanesan ne'e. 380, 390. Katak menus de'it primeiru, menus de'it mak ida subsídiu ba tantu ba áreas remotas, muitu remotas, subsídiu transporte maka la iha, maibé sira-nia saláriu báziku ne'e kuaze menus de'it 10 ou 20 dólares. Ne'e kalkulasaun jerál, maibé kada pesoa atu, iha ne'e atu esplika, kada funsionáriu ne'ebé maka tama ba reforma ona, seidauk iha informasaun klaru kona-ba pensaun karik, ami iha diresaun ida, iha Komisaun Funsaun Públika, ou iha mós ekipa ida iha Seguransa Sosiál, atu bele fornese informasaun ba sira. Entaun, favór ida, mai ami, Komisaun Funsaun Públika, ou ba Seguransa Sosiál, bele husu ema kada pesoa, i sira bele hamutuk hodi konta kontribuisaun durante ne'e, i ikus mai bele hetan finalidade. Sin. Oi, Prezidente, temi, iha rejime rua, la sala aplika rejime rua, sin, rejime non kontributivu i rejime kontributivu. Sin. Agora, fatór saida mak define hodi define pensaun sira, hanesan ne'e, iha fatór, iha pensaun rejime rua ne'e? Tá bom. Em princípio, tanba ne'e, ha'u-nia pergunta ne'e, abro kuandu ba Seguransa Sosiál kapás, tanba konseitu ida-ne'e, sira halo estudus kle'an, estudus lubuk ida, referénsia lubuk ida, mak ikus mai hodi define. Ya. Maibé atu dehan katak, ita hotu nia reforma ne'e, ne'e mai husi ita-nia kontribuisaun. Sin. Mai husi ita-nia kontribuisaun kada fulan. Saláriu hira, iha ne'ebá primeiru ko'a 4% husi ita-nia saláriu, no governu fó 6%, ne'ebé kada fulan ita kontribui 10% ba saláriu, ba reforma. Kuandu ita reforma, ita simu fila fali ita osan ne'e. Entaun, ne'e esplikasaun ne'ebé maka ha'u-nia Seguransa Sosiál maka haree di'ak. Maibé, ita-nia lei ne'e hahú husi 2017. Agora, iha ne'e kestaun, be, funsionáriu sira ne'ebé mak servisu kedas ona mai husi 2000, to'o 2017 ne'e sé mak kontribui. Entaun iha ne'e maka mosu rejime kontributivu. Para atu nune'e sira ne'ebé mak husi 2017 ba kotuk, katak governu responsabiliza fali sira-nia 10% ne'e hotu, enkuantu mai husi 2017 mai ona ne'e, tantu funsionáriu ho governu kontribui, ida governu kontribui 6, i funsionáriu públiku kontribui 4. Maibé ba oin, sira ne'ebé mak hahú husi 2018, 19, ne'e parese la uza ona rejime kontributivu ida-ne'e. Prezidente, fila uitoan ba reforma, ita hatene katak FALINTIL, Forsa Defeza Timor-Leste, PNTL mós funsionáriu permanente públiku ne'e. Karik reforma ho dekretu-lei ne'ebé ne'e, sira-ne'e mós aplika hotu ba instituisaun rua ne'e? Obrigadu barak ba pergunta sira-ne'e. Quer dizer, iha Estatutu Funsaun Públika, sin, ne'e define de'it buat rua, define de'it funsionáriu permanente, sin, i ajente administrasaun. iha Estatutu Funsaun Públika define klaru katak ne'e la inklui F-FDTL ho PNTL. Entaun, saida mak ami ko'alia reforma ne'e ba de'it funsionárius públikus i ajente administrasaun. La kobre tantu PNTL ou tantu F-FDTL. Entaun, PNTL ho F-FDTL ne'e sira iha polítika rasik, sira iha prosedimentus rasik liga ho reforma. Di'ak, signifika katak reforma ne'e ba funsionáriu públiku i maioria hanesan ohin prezidente temi, maioria husi Ministériu Edukasaun maka barak. Ita fila uitoan fali ba prosesu rekrutamentu, hanesan ohin prezidente mós temi ona, ita uza rekrutamentu online, ne'ebé oinsá fasilita. Bele esplika uitoan prosesu rekrutamentu online. Oinsá bele garante katak karik reformadu ne'e iha mestre ida iha área ida. Por ezemplu, nia iha área matemátika. Oinsá bele sinkroniza para karik rekrutadu ida bele ba área ida ne'ebé loos ne'e, iha reformadu ne'e nian. Tá bom. Ne'e mekanizmu de rekrutamentu. Primeiru, se ita akompaña, ita foti referénsia 2024 mai to'o 25, ita hahú rekruta kandidatu bolsa profesór sira. Ita hahú hanesan. Primeiru, iha Ministériu Edukasaun define ona nesesidade kada matéria, kada dixiplina iha instituisaun hotu. Mestre ba, profesores ba matemátika, ba língua, ba portugés, ba inglés, ba jeografia, ba istória, et cetera. Husi nesesidade ida-ne'e maka ita publika, loke vaga. Se ita bele akompaña kan, por ezemplu, ita presiza profesores matemátika hira, ita presiza profesores jeografia hira, et cetera. I husi ne'e mak ida-idak aplika. Aplika bazeia ba duni ba nia, tanba iha edukasaun ne'e, nia mestre, mas nia mestre ba saida, nia mestre ba edukasaun, nia mestre ba matemátika ka, biolojia ka, fízika, et cetera. Entaun sira aplika. Depois de aplika, maka ita halo selesaun de dokumentus. Ami hakarak hato'o iha ne'e, atu garante ida liafuan transparente, iha ba kotuk ne'e ita inklui mós NGO, sosiedade sivíl ida, para atu garante nia transparénsia. Ne'ebé dala ida tan ba públiku, ita la rekruta mesak, la'ós de'it entre Komisaun Funsaun Públika ho Edukasaun, maibé hamutuk ho sosiedade sivíl. Atu haree prosesu selesaun dokumentus ne'e relevante duni ka lae. Entaun, husi ne'ebá mak define. Por ezemplu, se ita presiza kuota ba matemátika 100 karik, profesores, ita hili mak ida 100 ne'e. Depois de selesaun dokumentus hotu mak ita mai teste eskrita. Iha teste eskrita ne'e maka ita atu garante dehan transparente ka lae. Dala ruma funsionáriu sira ou profesór sira bele deskonfia uitoan, públiku bele deskonfia, katak halo ba, ema ida-ne'e liu tiha ona. Ami hakarak garante iha ne'e katak se ita uza baze dijitalizasaun, teste de baze, ho meius dijitalizasaun, ita iha, ita bele dehan katak garante tebetebes nia transparénsia. Tanba prosesu hotu-hotu ne'e sura por minutu. Por ezemplu, ita presiza de'it por volta de minutu hira para nia prosesu hodi hasai kedas, se nia teste hotu, ita presiza minutu hira nia prosesu. Tanba ita ne'e kualidade de internet mós. Ne'ebé dala barak sira bele, nusá mak ami-nia ne'e depois de 10 minutos la sai tan. Mas ida-ne'e tanba prosesu internet. Maibé keta haluha katak nia record, se ita sai iha 10 horas, ita remata ita-nia teste iha 10 horas, nia record iha baze ne'e 10 horas. Katak la iha ema ida maka atu bele bá modifika tan nia resposta ne'e. Entaun, hosi ida ohin ne'ebé mak selesaun dokumentus sira mai teste. Hosi teste ne'e maka ita tau valór. Hosi 60 ba leten mak bele pasa. Entaun, iha ne'e ita dehan katak ita teste mós bazeia ba sira-nia dixiplina matéria. Biolojia teste ketak, matemátika teste ketak, jeografia teste ketak, fízika teste ketak. Entaun ita-nia selesaun ba edukasaun ne'e baze ba matéria. Oke. Signifika katak teste ne'e transparente, efikás no efisiénsia. Atu bele dehan katak iha ne'e, iha, ita bele dehan katak iha instituisaun minimal tolu, edukasaun, funsaun públika, i ho reprezentante sosiedade sivíl, atu garante iha prosesu ida-ne'e. Ya, Prezidente, ita husik tiha ida-ne'e, ita hakat katak polítika reforma ida maka hanesan foin lalais Prezidente Parlamentu aprezenta, oinsá reajustamentu ka rasionaliza saláriu, hanesan ohin Prezidente temi, institutu públiku no empreza públiku barak maka aplika termu sertu, oinsá, hanesan ohin prezidente, oinsá garante funsionamentu sustentável instituisaun ne'e nian. Oke, oinsá ho rasionaliza ka reajustamentu saláriu iha instituisaun públiku no empreza públika sira? Di'ak, fila fali ba pasadu. Ha'u hanoin, iha tinan barak nia laran mai to'o 2025 ita bele dehan katak ita-nia tendénsia saláriu ne'e aumenta. Saláriu aumenta, i se ita akompaña karik iha 31 de dezembro de 2025, foin daudaun Sua Exelénsia no Primeiru-Ministru hato'o, ita-nia saláriu iha 2025 ne'e sai ona ba 500 milhões. Maibé kuandu ita haree ba prestasaun servisu sira, relatóriu barbarak ne'ebé ita haree, ita iha difikuldade nafatin iha prestasaun servisu. Iha ne'e ita dehan saida, katak la iha balansu entre prestasaun servisu ho saláriu ne'ebé mak aumenta, aumenta, aumenta. Entaun ida-ne'e maka ohin ha'u haluha tiha temi, iha despaxu ida ne'ebé mak Sua Exelénsia Señór Primeiru-Ministru fó ba, baze ba despaxu númeru 2, 2024, fó ba Komisaun Funsaun Públika ho Ministériu Finansa, atu diskute prosesu sira ohin, ida mak inklui saláriu i vensimentu i remunerasaun. Ita deteta katak saláriu ne'e kada tinan ne'e kontinua aumenta, maibé ita kuandu kompara ho prestasaun sira, iha difikuldade. Ita deteta mós ida, katak dala ruma ne'e, númeru ne'e, saláriu aumenta mós tanba ema na'in-rua, ema na'in-ida nia saláriu bele, por ezemplu, nia mai husi Ministériu A. Maibé depois, iha tinan ida tuirmai, nia transfere ou nia bá asume tiha kargu ruma iha instituisaun B. Iha ne'e, iha nia saláriu ida anteriór rai hela iha instituisaun A. Nia bá iha instituisaun B ohin, define tan saláriu foun ida ba nia. Entaun ita bele dehan katak iha saláriu rua ne'ebé mak disponivel hela ba ema ida. Ita-nia problema seluk mós maka ita iha liuliu kompara entre termu sertu ho rejime jerál. Ho servisu ne'ebé mak hanesan, ha'u sempre foti beik ezemplu ida-ne'e, deskulpa, ha'u sempre foti ida-ne'e. Ho servisu hanesan, sira ne'ebé mak iha atendimentu, front desk. Se iha ne'ebá maka iha funsionárius permanente ida, por ezemplu, ho grau G, F ka E, kompara ho kazuais ida ne'ebé mak mai ho termu sertu, sira rua iha diferensa boot em termos de saláriu. Maibé sira rua nia servisu hanesan. Entaun, iha ne'e ita husu perguntas, será que saláriu ne'e selu tanba de'it kontratu ne'e ka, ou se ita selu baze ba prestasaun servisu? Entaun, kestaun sira-ne'e hotu maka mosu desizaun ida Sua Exelénsia no Primeiru-Ministru husu atu Komisaun Funsaun Públika no Finansa atu halo estuda fila fali, analiza fila fali kona-ba saláriu vensimentu. Ikus mai hodi mosu, ita dehan tenke ona para atu bele halo rasionalizasaun ba saláriu i vensimentu. Entaun, se ita-boot sira akompaña karik, foin primeira vez iha 2025 ne'e, bazeia ba despaxu Sua Exelénsia no Primeiru-Ministru ne'e, entaun ekipa finansa ho Komisaun Funsaun Públika halo analiza ba kada pesoa iha kada ministériu. Ministériu A iha ema na'in hira, no kada pesoa iha saláriu hira. No saida mak ohin ami esplika ohin, ami deteta bazeia ba ida-ne'e. Entaun, husi ne'e ami analiza saida, ami analiza katak, se, por ezemplu, karik, sira ne'ebé maka iha kazuais sira. Se karik sira kontrata ho rejime jerál, tanba funsionáriu permanente sira kontinua mantein ho rejime jerál to'o tinan barak nia laran. Rejime jerál. Se ita halo karik reajustamentu ba salárius asesores sira. Entaun, no fim, ita bele hatene dehan katak la presiza to'o 500 milhões. I loos duni katak ikus mai, iha 2026, saláriu ita bele redús kuaze 1,1% husi komparasaun 2025 nian. Entaun, para atu bele asegura liña ministeriais sira hodi bele hahú ona reajusta ida-idak nia kontratu, ne'e maka, grasas a Deus, horiseik, iha Konsellu Ministru, Ministru Prezidensiál dos Konsellu Ministru i Sua Exelénsia Señora Ministra Finansa hamutuk aprezenta ona alterasaun ba Dekretu do Governu 6/2015, ne'ebé mak ko'alia kona-ba termu sertu, i horiseik aprova ona ba muda ona ba lei, dekretu-lei, númeru, tanba horisehik maka foin aprova, ita seidauk hatene númeru hira, maibé liuliu iha ne'ebá define ona tabela salariál. Iha ne'e, iha kategoria tolu ne'ebé maka importante. Kategoria primeiru ne'e maka iha kategoria espesiál, i kategoria tékniku espesializada i profisionál espesializada. Kategoria rua. Ida-ne'e maka define iha tabela horisehik. Enkuantu sira ne'ebé mak administrativa jerál, ne'e hotu-hotu pasa mai uza tabela rejime jerál da administrasaun públika. Maibé iha ne'e atu fó-hatene mós katak tendénsia ba kotuk, dala ruma ne'e, funsionárius kazuais sira iha tendénsia para atu kada tinan ne'e aumenta eskalaun. Realidade iha Estatutu Funsaun Públika dehan katak tantu ajente ou sira ne'ebé mak la'ós funsionárius permanente, sira mantein iha eskalaun 1 até kontratu ne'e remata. Ne'ebé, dala ruma sira balu dehan katak, oh, ami avaliasaun dezempeñu tinan muito bom, ami-nia eskalaun muda ka lae. Lae, iha Estatutu Funsaun Públika dehan katak sira ne'ebé mak ajente ka, ou sira ne'ebé maka estatutu ne'e la'ós permanente, sira uza rejime jerál, tabela rejime jerál para define saláriu, maibé kontinua iha eskalaun 1. Jadi, Prezidente, fila fali uitoan, ba liuliu iha institutu públiku, empreza públiku sira. Karik servisu hanesan rejime espesiál, iha rejime espesiál ka, ou ita bele dehan katak iha servisu tékniku ka servisu profisionál sira ne'ebé iha. Oinsá ho aplikasaun reajustamentu ne'e, por ezemplu, iha servisu ida ne'ebé ema tékniku ninian, servisu ida ne'ebé ema profisionál mak bele halo. Tá bom, tá bom. Ida-ne'e mós bele aplika. I iha ne'e maka dekretu-lei ida horisehik foin aprova ne'e bele regulariza iha ne'ebá. Iha ne'e atu dehan de'it katak depois tabela ne'e sai ita sei publika, ita sei haruka ba kada liña ministeriais tanba seidauk aprova, maibé iha tabela ne'ebá ne'e ko'alia ona kada eskalaun. Ita-nia espesialidade to'o iha ne'ebé, ita-nia referénsia, ita-nia servisu, ita-nia esperiénsia servisu to'o iha ne'ebé, iha ne'ebá tau ona eskalaun. Uluk ne'e diferensa tabela ida tuan ho ida agora iha ne'ebé. Tabela ida tuan ne'e ita halo jerál de'it. Por ezemplu, sira tékniku administrativu hosi 400 to'o 1500. Ne'ebé depende ba ita hakarak tau iha ne'ebé. Ida tékniku profisionál ne'e husi parese ke 1000 to'o 3000. Depois ba tan to'o 8000, asli 8000. Entaun ita halo redusaun. Maibé iha tabela foun ita tau ona kada eskalaun. Eskalaun 1 ka eskalaun 2 ka eskalaun 3. Ne'ebé iha ne'ebá orsida liña ministeriál sira sei hili tuir sira-nia espesialidade. Sira-nia espesialidade iha saida, iha ne'ebá iha tabela indika kedas ona sira tama iha eskalaun ne'ebé. Entaun, ida-ne'e Komisaun Funsaun Públika ho Ministériu Finansa kompromete hela atu depois de aprovasaun, depois de promulgasaun, horisehik aprova tiha ona, depois de promulgasaun, Sua Exelénsia Señór Prezidente da Repúblika, ami sei konvida kada liña ministeriais liuliu rekursus umanus atu bele mai haree, analiza hamutuk dehan katak ho funsionáriu, ho kontratu ne'ebé maka kualidade ida-ne'e, ita bele asegura tama ne'ebé. Ho komparasaun ba saláriu ne'ebé maka define tiha ona no aprova tiha ona iha Parlamentu Nasionál ba 2026 ne'e. Entaun, dala ida tan ikus liu, rasionalizasaun ne'e katak ho saláriu ne'ebé mak definidu liuhusi Parlamentu ona, kompara ho ita-nia forsa traballu agora, ita hakarak jere osan ne'e oinsá para bele to'o ba hotu-hotu. Di'ak, Prezidente, liga ho aprovasaun dekretu horisehik husi Konsellu Ministru, define ona oinsá kona-ba prosesu rekrutamentu sira. Karik ba oin, hanesan ohin Prezidente temi katak tenke iha odamatan ida de'it ba rekrutamentu. Signifika katak rekrutamentu la iha ministériu ida halo ninian, ministériu A halo ninian, ministériu B halo ninian, maibé tenke liuhusi kanál ida de'it. Oinsá ba oin, karik ba oin rekrutamentu sira-ne'e, husi institutu públiku, instituisaun direta ou indireta Estadu nian tenke iha kanál rekrutamentu ne'e ida de'it? Ha'u hanoin tantu institutu diretu ou direta sira, ohin loron preokupa hela kona-ba sustentabilidade instituisaun ida-ne'e. Tanba maioria ne'e kazuais ka asina ho termu sertu. La garantia funsionáriu ne'e, la garantia kontinuidade servisu hosi instituisaun ida-ne'e. Entaun, loos duni, saida mak Komisaun Funsaun Públika hanesan ohin ami hatete katak, depois de define tiha forsa traballu, ami-nia planu ne'e katak, husi tinan ne'e, ita hahú ona halo rekrutamentu. Loos duni, ita la'ós dehan katak tenke ba sira ne'ebé mak agora kazuais. Maibé prioridade ne'e, com certeza, prioridade ne'e ba sira ne'ebé mak iha ona esperiénsia iha administrasaun públika. Prioridade. Ami sei loke ba públiku, iha tinan ne'e ita sei hahú rekrutamentu, depois de define tiha ona tabela salariál, remunerasaun no karreira, ita sei hahú ona rekrutamentu ba públiku. Rekrutamentu ne'e ita sei ko'alia ho liña ministeriais ida-idak, bazeia ba nesesidade instituisaun nian, ita sei la rekruta dala ida kedas iha tinan ida-ne'e, maibé fazeada ona. Ne'e katak kada tinan-tinan ne'e iha rekrutamentu ba hotu-hotu. Ne'ebé, hahú husi tinan ne'e ita sei servisu hamutuk nafatin ho rekursus umanus kada liña ministeriál atu haree nesesidade ita-boot sira-nian to'o iha ne'ebé. Por ezemplu, ita agora Ministériu Edukasaun, ita kontinua ona, saúde, ne'e iha kazuais, iha doutór, iha médiku, iha ne'ebé durante ne'e kuaze servisu hanesan ajente ka hanesan kazuais. Sira-ne'e hotu ita tenke rezolve. Para momentu ida ita hakarak para kontinuidade instituisaun ida-idak nian, karreira ne'ebé mak mais garantidu, maka karreira permanente nian. Entaun ita hakarak atu hahú ona rezolve uitoan-uitoan, la'ós hotu-hotu, uitoan-uitoan, maibé ita hakarak duni dehan katak ita prioritiza ba sira ne'ebé mak servisu kleur ona iha administrasaun públika, koñesimentu di'ak ona, sira kuaze ba tuir hela formasaun iha área ida-ne'e, ha'u hanoin katak ita prioritiza. Ita loke ba públiku, maibé com certeza ita prioritiza. Ita garantia nafatin. La signifika katak sira ne'ebé maka durante ne'e la servisu iha ne'ebá la pasa. Bele. Parese ke nia mós iha esperiénsia ruma iha sosiedade sivíl, ou iha NGO balu, ou iha Nasoins Unidas, ou iha instituisaun sosiál. Ita loke ba públiku, maibé dala ida tan ita sempre prioridade ba sira ne'ebé maka iha ona esperiénsia kleur iha administrasaun públika. Di'ak, Prezidente, ita hatene katak ho programa, planu husi ne'e, husi governu, liuliu husi funsaun públika konsege hahú ona. Hanesan ohin inísiu dehan 2024 hahú haree problema, depois fó solusaun ba problema, no solusaun ne'e iha ona. Agora ita fila fali planu prioridade liga ho orsamentu la sala 3 milhões ne'ebé aloka ba funsaun públika iha tinan 2026 ne'e. Pelumenus, bele esplika programa prioridade saida tan mak define karik nafatin kontinua iha 2024, 25, liuliu liga ho reforma administrasaun públika. Di'ak, primeiru, ami iha kultura servisu ida ne'ebé maka tantu fim do ano ou início do ano, ami sempre halo balansu atividade. Iha, tanba, primeiru, atu dehan katak orsamentu instituisaun, Komisaun Funsaun Públika ne'e, primeiru, mai husi sekretáriu ezekutivu ho nia ekipa administrasaun sira, sira halo planu. Planu bazeia ba saida mak iha. Maibé depois, iha atividade ida ami bolu ohin atividade balansu ne'e, iha ne'ebá mak atu haree kada diresaun nia prioridade. Prioridade husi 3 milhões ne'e prioridade. Ita halo bainhira, hahú bainhira. Entaun, iha ne'ebá mak ita sei tau ba planu asaun anuál. Entaun, ita sei fahe. Maibé, atu dehan de'it katak atividade tomak Komisaun Funsaun Públika nian hahú husi tinan ne'e, ami koloka ba buat rua. Ida, servisu rutinidade. Servisu téknika rutinidade. Mak saida? Atendimentu ba pagamentu ba saláriu sira, rekrutamentu, promosaun, peskiza, trata ID, sira-ne'e hotu, loos duni presiza orsamentu uitoan. Maibé ida-ne'e servisu rutinidade ne'ebé mak Komisaun Funsaun Públika tinan-tinan tenke halo. Maibé servisu ida mais importante liu ne'ebé maka ita dehan servisu konseptuál, ne'e mak servisu ida reforma nian ne'e. Tinan kotuk ita define, iha termu reforma ita define komponente lima. Komponente ida maka definisaun forsa traballu, ida maka karreira, ida maka remunerasaun no saláriu, ida maka interface entre SIGAP ho payroll nian, ida maka polítika kapasitasaun rekursus umanus. Maibé tanba ita presiza diskusaun ne'ebé mak kle'an ho parte hotu-hotu, iha ne'e hamutuk ho PROSIVU no DFAT, ne'ebé mak hetan mós ajuda instituisaun husi governu Austrália. Ami, iha 2025 ne'e, ami hahú diskute konseitu no haree mós nia vantajen, desvantajen ba kada polítika, kada polítika programa. Entaun, iha ona ami-nia meza, iha dezembru nia laran, quer dizer, ami hahú servisu ne'e iha juñu tinan kotuk, i tuir loloos ne'e, ami tenke aprezenta ba governu, nia deadline ne'e iha dezembru. Maibé, tanba servisu lubuk ida, entaun ami define ona katak la konsege aprezenta servisu iha 2025 nian iha dezembru, ami agora sei aprezenta servisu ne'ebé mak 2025 nian, ami sei aprezenta iha 2026. Entaun, iha 2026 ne'e prioridade saida? Primeiru, ami ko'alia ona katak atu servisu komponente sira ohin bele aseguradu, ami hanoin katak iha 2026 ne'e, ami sei propoin ba Parlamentu Nasionál kona-ba reajustamentu Estatutu Funsaun Públika. Ita-nia Estatutu Funsaun Públika ne'e mai kedas 2004. Ho situasaun momentu ne'ebá, define ona ita-nia Estatutu Funsaun Públika. Entaun, iha tinan ne'e, ami hanoin katak servisu sira ohin ne'e bele akumuladu, wainhira ita iha reajustamentu iha Estatutu Funsaun Públika, primeiru. Segundu, servisu fundamentál ne'ebé mak ita tenke halo iha tinan ne'e, ida maka rekrutamentu, hanesan ohin ita-nia perguntas ne'e. Ita tenke iha ona rekrutamentu, tanba janeiru ne'e iha ona ekipa, iha ona komponente lubuk ida ke reforma. Entaun, ita la hatene fulan saida, juñu ka jullu, maibé ita sei hahú ona rekrutamentu sentraliza. Depois de rekrutamentu sentraliza saida? Depois de rekrutamentu sentraliza, ita tama kedas ona ba formasaun karáter. Iha dezembru nia laran, ohin ha'u haluha tiha, iha dezembru nia laran, ita hahú ona halo pilotu ida, formasaun karáter, ne'ebé mak hetan suporta másimu husi F-FDTL, ita halo iha Dare, ba guarda prizioneiru sira. Sira halo formasaun karáter, i sei kontinua iha fulan ida-ne'e. Depois de ne'e, ami sei aprezenta mós Konsellu Ministru kona-ba kurríkulu tomak formasaun karáter nian. Servisu ne'ebé mak husi 2025 lori mai to'o ohin ne'e mós maka ita ko'alia kona-ba interface entre pagamentu SIGAP, sistema SIGAP, ho payroll. Durante ne'e ita servisu manuál hela. Entaun, orsida 12 horas, ohin 12 horas, ami sei hetan relatóriu finál, hosi konsultan ne'ebé maka hetan suporta husi PROSIVU, ami sei hetan rezultadu finál kona-ba kualidade sistema ne'ebé ita iha, cyber security ita presiza ka lae, seguransa sistema ida-ne'e oinsá mak ita tenke halo. Entaun, orsida lokraik, orsida 12 horas, ami simu ona ekipa ida-ne'e. I depois, ha'u hanoin hamutuk ho Komisáriu José Telo, asuntus rekursus umanus nian, sira agora diskute daudaun hela kona-ba polítika kapasitasaun rekursus umanus ne'e. Ne'ebé, servisu ne'ebé mak maioria mai husi 2025, balu ita sei aprezenta ba Konsellu Ministru iha dezembru nia laran, no husi aprezentasaun ida-ne'e, ita sei define kontinua ba fali iha tinan ne'e. Maibé, la sai husi 18 komponentes ne'ebé maka Komisaun Funsaun Públika define tiha ona, hahú husi 2024 ba to'o 2028. Ikus liu, Prezidente, ita-nia lia-menon liuliu ba funsionáriu reformadu sira, no mós ba funsionáriu públiku sira atu presta servisu ho di'ak, liuliu mós funsionáriu reformadu sira, oinsá governu aplika ida-ne'e, no kontinua ba oin, hanusá, oinsá? Di'ak, liuliu ba funsionáriu sira ne'ebé mak tama ona ba idade reforma. Ha'u hanoin, ita hala'o ona serimónia ne'e iha Aileu, no ami akompaña katak liña ministériu balu mós halo ona sira-nia despedida, por ezemplu, Ministériu Edukasaun, Ministériu Transporte. Maibé atu dehan lia-menon ne'e katak ita iha ita-nia siklu administrasaun ne'e mak hanesan ne'e katak iha momentu ida ita presta ita-nia servisu ba Estadu, maibé iha momentu balu, ita sei goza saida maka ita fó ona ba Estadu, liuhusi ita-nia pensaun, maibé nune'e mós ita fó fali oportunidade ba ita-nia jerasaun sira. Instituisaun ida-ne'e só bele la'o di'ak kuandu iha rotasaun de forsa de traballu. Katak iha balu ne'ebé maka remata ona to'o tinan 14 ka ferik ona, bele fó fali ba jerasaun sira. Entaun, ami kontinua nafatin responsabiliza iha dentru de tinan tomak iha reforma nian, liuhusi mekanizmu sira. Liuhusi ami kontinua nakloke ba informasaun sira ne'ebé mak karik presiza. Mai ami-nia fatin, mai Komisaun Funsaun Públika, mai ita hotu nia fatin, ita hotu nia uma Komisaun Funsaun Públika, atu buka informasaun ó ba seguransa sosiál. I ami hanoin katak kuidadu saúde nafatin, para atu bele kontribui nafatin, importante liu kontribui nafatin ba jerasaun sira tuirmai ne'e. Ita-boot sira-nia esperiénsia, ita-boot sira-nia matenek ne'ebé mak durante ne'e kontribui ona ba Estadu ne'e, iha faze de konstrusaun do Estadu, kontinua fó nafatin ba jerasaun sira tuirmai. Ba funsionáriu públiku sira, ha'u hanoin ita akompaña didi'ak Sua Exelénsia Señór Primeiru-Ministru nia diskursu iha primeiru isar bandeira iha Janeiru, dehan katak tinan ida-ne'e tinan mudansa de karáter no tinan mudansa de atitude. Entaun, esforsu hotu-hotu ne'ebé mak ita halo, ami iha mós komisáriu ida ba asuntu disiplinares, atu tau matan, kontinua tau matan, maibé importante liu maka atu garante katak ita hotu-hotu atu bele presta servisu didi'ak ba komunidade sira. Ita-nia devér ida importante liu maka halo atendimentu kualidade ba populasaun tomak. Ne'ebé dala ida tan, ezije nafatin mai ami ba reforma ne'ebé mak ami tenke halo dentro de ami-nia mandatu. Karik iha reforma sira-ne'e, iha karik ideias ruma ne'ebé mak ita-boot sira hakarak hato'o, bele komentáriu ba iha ami-nia pájina Facebook, ou iha kualkér médiu ruma, para ami sempre lee komentáriu hotu-hotu ne'ebé karik komentáriu negativu, komentáriu pozitivu, apresiasaun, et cetera. Ami sempre fó nafatin apresiasaun, obrigadu aas ba funsionáriu sira ne'ebé maka akompaña hela ami-nia servisu, tanba Komisaun Funsaun Públika nia reforma ne'e bele susesu wainhira hetan suporta, hetan krítika, hetan sujestoens mai husi funsionáriu públiku sira. Tanba reforma ida-ne'e, prosesu reforma ida-ne'e ba liuliu, primeiru, kualidade prestasaun funsionáriu públiku nian. Segundu, ita atu dehan katak tenke iha ona bem-estar, hahú ona hanoin bem-estar ba funsionárius públikus. Ba sira ne'ebé maka kazuais, termu sertu, ho rasionalizasaun orsamentu ida-ne'e la signifika katak tansá maka ha'u-nia saláriu tenke tun, tansá maka ida-ne'e. Maibé tanba ita haree ba ita-nia fundu minerais ne'ebé maka iha problema iha sustentabilidade. Iha tinan-tinan hirak liu mai hanesan ita akompaña aprezentasaun sira iha Ministériu Finansa. Tanba ne'e maka rasionalizasaun ida-ne'e ho sentidu katak, primeiru, ita atu fó direitu ne'ebé maka hanesan ba sira hotu ne'ebé mak servisu iha administrasaun públika, maibé ita atu asegura katak ita-nia orsamentu ne'e bele sustenta ita ba iha tempu barak nia laran. Dala ida tan, obrigadu ba Prezidente disponibilidade, bele marka ona prezensa hodi partilla informasaun hirak ne'ebé relevante loos ho funsaun liga ho reforma administrasaun públika. Dala ida tan, obrigadu. Maluk haree-na'in sira, ida-ne'e mak entrevista eskluziva ho Prezidente Funsaun Públika ne'ebé relata ona informasaun lubun ida liga ho administrasaun públika nian. Hanesan ohin ita hatene katak rekrutamentu ho reforma ne'ebé hahú daudaun, rekrutamentu kada tinan iha Komisaun Funsaun Públika ho ministériu relevante sei analiza tetu liuliu ho nesesidade servisu ne'ebé iha. Tanba ne'e, lori ekipa servisu ba edisaun ohin, ha'u Anito Soares, la haluha hato'o obrigadu.